Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Adorang so tamulai perminggota jumulo mahita martang yang nahohom di bagasan rohat tabe. Amin taparade marohata marede mahita sian buku ede nomor 27 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Dialo debatado akan najuka roha, alay dileho doa sin rohana tuaka na serep marroha. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata paggogo na suatu dosan jala para siroha na sumurong. Di pangidoroham naing mangolu jala matua hami sogot. Nungaragam dalan na dibahin ho manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaon sogot. Dibahin ni hupaserep hami manuaing rohanami mangido siyan ho. Salehon matondim na badiyay tuhami. Asa porsia hami diholong ni roham dihami. Sai hutang yon hami maswaram na mga poy hami ditiki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami tuhangoluan na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Taparade deta sian bukete nomor 657 ayat sada. Tabegema patik ni debata
Imasian patik palimahon sa tupatik pasapuluhon. Tapayut-ihut ma di bagasan rohata. Patik palimahon. Ikon pasangapo mudo na torasmu. Asa martua ho jalaleleng mangulu. Ditano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paunopon. Unak ko mamuno. Patik papituhon. Unak ko mangalakop. Patik pawaluhon. Unak ko manako. Patik pasyahon. Unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna, tapangido mahagugon siya tuhata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hurbar tu pati mi. Amen. Taparadi deta, siyan bukede nomor 677 ayat 1 dohot ayat 4. Tatopo ti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar. Para si roha jala partalup ni roha jala na basar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Di bahay ni say sesa masudedo sa nami. Dangadong nahupangasaw kami dukon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni anak mudo nahupangasaw kami tujolom. Di bahay ni pasonang jala apuli mahami. Akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringot Tuhan sesan ni dosa. Ala ni pangalasyot tado umbahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Taparade deta sian bukwet de nomor 170 sada ayat 2. Tabegema epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku Jeremia bidu 2 mamukasian ayat 4 sadro di ayat 10 tolu margati pasoring mahita majahasa hamima sian ayat na parjolo. Dang manada Israel di akka dengan bahasa ni debata. Tangihon mahata ni Jehovah hamu ale pinopar ni si Jakob dot sude marga ni pinopar ni Israel. Jaladang didok nasida, di dia do Jehovah na manogion hita ruar sian tano Misir, na manogudogo hita di halongonan, di tano na tungil, jala marlobang, di tano hasang, jala linggoman ni hamatean, di tano naso binols ni halak, jaladang adong jolma maringan disi. Dang dido akka malim, di dia do Jehovah, jaladang ditadda akka na mga radoti patiki ahu, jala marbalik do akka parmahan sian ahu, jala akka panurirang manurirangi, marhite-hite bal, jala dihuton na sida do akka na so margogo mangurupi. Di bahani dang tarjua ahu beso manamdai hamu, ninna Jehovah, rodi ninimuna saibada aku do. Ay tung topat hamuma akka pulo ni halak kitim, jala tikir hamu disi, jala suruh hamuma tu kedar pamanaton situtu, jala ida hamu manang dung masa si songoni disi. Tungadong mabangso na pasabarhon debatana, ati peso tutu debata, alayang go bangsoku, tung dipasabar do hamulyaon na tu na sumargogo mangurupi. Longang mahamu akka banuagid jang alanii,
jala manod ditodit tersonggot si tutu dahe ninna Tuhan Jehovah. Ai dua do jea binain ni bangsoku. Au mual ni hangoluan ditadikon nasida. Lau makali di nasida sumur-sumur. Sumur akan namuruan nang sumarisi ai. Ido sahatna martua do akan tumangihon hata ni debata jala no piobsa. Amen. Taparade deta mare de mahita sian buku de nomor 678 ayat 1 dohot ayat 2. Tidak kon maha porsiaw tay songon nahina tidak kon ni dongata sa porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pergogona suatu dosan na tumapalangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabi-gabian senton di perbadia andorang soha guguhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, ti panghuman silatus, na mate terpajal do ibana di hawa penersilang, na tuat tu banua toro dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamon di debata Jehovah, amanai pergogona suatu dosani, di sima ibana, pay mamulak sogot tanaon, manghumi halak na mangolu do na mate. Aporsia di tondi porbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hatopan niya Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia tay namandok, mula mangulu sogot dagi ni halak nong mate, do dia ngaluan na surasuda. Amen. Tabegema kor amani huriata.
tabege matiting ni huriata. Horas ma dihita saluhutna. Oras. Hujaha mima tikting dihuriata di hari Minggu sadarion. Minggu tanggal 28 Agustus tahun 2022. Warta umum sada. Guarni minggu di minggu tasadarion ima minggu pa 10 sadahon dung trinitatis. Do tema macwado diri mamorsan silang jala mangiuton Yesus. 2. Pelantikan panitia pesta gotilon dohot tahun kesehatian 2022. Di hari Minggu tasadarion pukul 11 ibadatta di Patupa Huriata do ima pelantikan ni panitia pesta gotilon dohot tahun kesehatian HKBP Mustika Jaya untuk tahun 2022. Tolu pertemuan anak sidi, orang tua anak sidi dohot pengajar sidi. Di hari Minggu tasadarion anon pukul 10 wib manang jam 4 sore. Di Patupa Huriata do ima pertemuan ni antara pelajar sidi, orang tua pelajar sidi, dohot pengajar sidi di Huriata. Dipangido sudi asaroma tepat waktu. 4. Silaturahmi pelayan full time HKBP Distrik 10 Sia Bekasi. Merujuk program tahun kesehatan HKBP Distrik 10 Sia Bekasi, yaitu kunjungan silaturahmi seluruh pelayan full timer di HKBP berkunjung silaturahmi itu Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang, Jawa Timur. Alani padita siatongan huriata madohoti ulauni imana di Patupa sian mulai hari Senin. Saat ro di hari Rabu tanggal 20 sia Agustus, saat ro tanggal 31 Agustus tahun 2022. 5. Partangang week. Di hari Kamis nanengro ima tanggal 1 September tahun 2022 Patupan ni huriata do partangangan week gabungan. Ima nani dohotan ni week Bethlehem, week Judea, week Nazaret dot week Filipi. Masuk mai pukul 20 wib manang jam 8 borngen. Dipangidon asa sude week nama doti ulauni patupahon kor week sian ganup week nama doti partang wiki. Berita koinonia sada seksi sekolah minggu. Di ibadah sekolah minggu sadario di Patupa pukul 14 manang jam 2 siang non ima secara online. Nah tatap muka didohoti anak sekolah minggu kelas 4 do kelas 5. Untuk online linkna dibagi melalui guru sekolah minggu tu grup kelas naung adong. Bagian paduahon penambahan guru sekolah minggu. Mulai hari Minggu sadarion nunga di Jalo Huriata onom jemaat di Naposo Bulung di Huriata menjadi guru sekolah minggu. Goar Naparjolo Mayanti Debora Manalu, Napaduaon Bella Tapubulun, Napatuluhon Johana Tubing, Napapaton Medline Juniarti Tabunan, Napalimaon Olga Natalia Silalahi, do Napadopon Delon Sidabutar. Untuk tanggal lahir do Witna Boy Manot Tajaha di Warta Jemaat Nadong di Tangat Tabi. 2. Seksi Naposo Bulung. Di hari Minggu, dari Sabtu nanengro tanggal 3 September tahun 2022, Patupan Uriata do ima PA Naposo Bulung masuk pukul 10 siawib manang jap itu borngen. Tolu seksi ama di hari Jumat tanggal 2 September tahun 2022 Patupaun ni
seksi Amado ima PA manang PHD Ama masuk pukul 20 WIB manang jam 8 borngen. Sosok persembahan live streaming sekolah minggu doa kalan na asing. Di Pangido Twitter salu ruas ni Huria. Napatu paon ibadah live streaming. Ibadah sekolah minggu. Janji iman dot aka ucapan syukur. Asa tapasa mamanginang di bagasalas ni roha tu Huriatta. Boy di pasad marhite situawik manang ditransfer melalui rekening Huria na tertera di warta jemaat tahun. Berita sian pesta Gotilo do tahun kesehatan tahun 2022. Sada. Rapot panitia pesta Gotilo do tahun kesehatan tahun 2022. Di hari sadarion pukul 10 sia WIB manang jap pitu borgenan non. Panitia pesta Gotilo do tahun kesehatan tahun 2022 patu pahor rapat internal. Ima lau manut tuhon kegiatan dohot pelaksanaan acara. 2. Rapot panitia pesta Gotilo do tahun kesehatan tahun 2022 dohot parhalado. Di hari Kamis nanengro ima tanggal 1 September tahun 2022 pukul 20 sada WIB manang jam sia borngin. Gadijata patu paon ima rapot panitia pesta Gotilo do tahun kesehatan tahun 2022 dohot parhalado ni Huriatta. Ima lau mensahkan kegiatan dohot pelaksanaan acara. Berita sekretariat na melaksanakan na berulang tahun. Salut Majelis Huriatta Pasatul Selamat ulang tahun kelahiran. Dohot ulang tahun perkawinan ma tusri jemaat na merayakan di mingguan. Berita perhepengon tu periode 20 Agustus saat 26 Agustus tahun 2022. Asabui mandona manginang taja di warta jemaat nadong di tangat tabi. Hujahami ma rekapitulasina. Penerimaan tuhuria godangna 10 juta sia ratus sia puluh tolu ribu rupiah. Tu pembangunan godangna 3 juta 274 ribu rupiah. Tu pusat godangna 2 juta 432 rupiah. Transitori godangna 400 ribu rupiah. Penguma sudah 24 juta sia puluh sia ribu rupiah. Tu pengeluaran Huria godangna 22 juta 866 ribu 500 rupiah. Tu pusat godangna sia juta sia 154 ribu rupiah. Penguma pengeluaran itu 32 juta 820 ribu 500 rupiah. Songonima saat nitikting di Huriatta dari minggu sadarion. Maulia tema di pasat Huriatta tu hita nak pasatun marhite Huriana tuhat tama mamasu-masu hita salutna tapasada marwata martang yang mahita. Maulia tema hupasat pami tuho ale Tuhan Jahoba debata amanami amanau sobahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Syalatung takas do Tuhan hupak kilalau kami denggan di basam. Natoktong mangiring-iring mangopau pahami di pardalanan ninggulu nami satro di partikyanon. Mau lihat tema Tuhan di hosa ngulu adohahi pason na argai di leokko di hami. Rohami siat tongan di bagas nami. Tu bagas joromon jorom da badio nali Tuhan. Ima lau mamuji pasangap guar muna sun badiai. Tarlumubi dinarohami Tuhan lau tumangihok katam. Ima baritam-barita nauli naneng pasauton dina posom tuto katongan nami. Tuhan Jahoba debata amanami. Nungga takas hutangiok kami tik-tik ditongan ni huriamon ali Tuhan. Mauliate maliamang disaluhut pakkobasion naung pinatupan ni huriam. Bain me Tuhan gabilas ni roha di hami ruas ni huriam
tarlumobi sangap di guarmu nabadiai. Meragam nari do pele Tuhan aka ulaw na nang sihoba son ni huriam tu ari na mangihut. Dak tarulaw kami ali Tuhani saluhut na. Molo soho rap dohot hami siala ni mangilik mangido kami tujulo mali Tuhan. Rap dohot homa hami ali Tuhan. Ima lapatu paon ragam ni aka ulaw do pedi pakobasio di toka-toka ni huriamon. Tuhan Jehovah debata amanami nunga di pabaki huriabon. Ima panitia pesta gotilo do tahun kesehatia tahun 2022. Mangido mangilek kami tuhali Tuhan. Asal leos sadani roha di sude panitia. Lau patulucon. Ima sakap marhite ulau ni ali Tuhan. Leo toktong roha na marlas ni roha. Dinalaho mangulaon ulaun na pinasa ni huriam tuganup na makubasi di panitia ali Tuhan. Molo penek patu pondasi da rapot internal. Songoni nang rapot do parhalado ni huriam. Tuhoma pasa tamil Tuhan asa mardala do dengan saluhut na. Songoni nang salut padita full time di HKBP Distrik 10 Sia Bekasi. Dinala patu paun silaturahmi iba tu Jawa Timur ali Tuhan. Tuhoma upasa tamil salut na posomi ali Tuhan sudi abang padita na loborhat. Juluani pardalan nasida le Tuhan. Pada usian nasamara taparhon sudi Tuhan aka parmarani. Asa boy nasida boy sahat di bakasan hahi pason. Lau tu Jombang Jawa Timur songoninang mulak madapoton huria marsada-sada le Tuhan. Songoninang aka ulaun na pinatupan ni nasida di inganani. Tuhoma pasatami asa salut na mardala doh denggan ali Tuhan. Tuhan Jehovah debata amanami songoni nang salut program di tonga-tongan huriamon. Nungga tarjobe Tuhan onom na poso bulung di tonga-tongan ni huriamon. Ima lau makubasi sebagai guru sekolah minggu. Urupi ma Tuhan yanak ni huriamon. Asa anggiat di tonga-tongan ni pakubasyon dasida. Lam manada nasida dihuali Tuhan songoni nang pasu-pasu nang masa depan nasida. Tuhan Jehovah debata manami pasatai matong sude ruas ni huriam. Sian mulai dak danak nama gudang satu nama tua. Pasu-pasu ma ngulunami saluhut na leo dihami hai pason. Mulutung adong na di bagasan parsahiton asiroha mali Tuhan. Apeho matangan muna labohi ali Tuhan mamasu masu nasida. Asa salut usaha pangubation na pinatupan na sida makorhon hahipaso na li Tuhan. Songoninang akaulon namin na maragami pasu-pasu masalut na. Asa siyan akaulon namin Tuhan boy tarpatu pahami dia kanarikot na perlu di pardalanan ningulo nami. Tuhan Jehovah debatama nami satu kinari lau tangi hono nami mahatami marhitin na posom. Atong uka maroha do pikiran nami le Tuhan ajar-ajari hay pargugoy hay milo mangulaw katami ditongan di pardalanan ningulo nami. Songoninang amang padita nami padita mga ribuan. Ho matok-tok Tuhan. Namadongani amang padita dinapasato baritam di tonga-tonga di ruas ni huriami. Sesama nasa dosa panglosyan nami le Tuhan. Asa tamahami Tuhan lahomajalo akasya sinasya. Kung di bakasan Jesus Kristus. Martangiak kami huhut madok mauliat itu. Amin. Tapa punguma peliata tuhara jaon de debata. Taparade detas yang bukwede nomor 710 sia ayat sada do udukna. Taman jauh hut
Ayat tolu sude aka ama. Ayat sada sude perempuan. Ayat 2 sudah hita. Ayat tolu taudu ti sudah hita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga rajai ate-ate lohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras maita saluhut na. Jadi unak say suku-suku rohata, ang manlok rohani songonon. Ay marhua akapan di dalau tu pesantren. Jadi molo lau pe ima tindak lanjut hasil MU kesepakatan lohot NU. Lau kata datangani di Sobora Pikir. Jadi dari kesepakatan ini adong ma panel diskusi kunjungan tu Jombang tu Jawa Timur. Ilo parlaun yaka pangula nagoktik yaka pandida na di distrikon memukari marsugut sahatu hari Rabu.
Yaunak saya rok pola suku-suku nanti. Amuak kadongan hata ni debata dihita sian evangelium ni si Mateus bidu 10 ayat 20 sada sahatu ayat 20 walu. Songonom ma hata ni tuhata. Olat ni di patorang Yesus tuaka siseanna naikolaho do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sianaka situa ni natorop sian situa ni malim nang sian si boto surape pola ikom mate ibana bunuon jala panguluon diari patuluhon dungi diarahon si Petrus maibana disaritai ma ninnado asima rohani debata di ho Tuhan unang ma songgopi tuho alai humusor ma anggoiwana madlok tu si Petrus laho maneho bolis gasip doho diau adang di paroha hoko akka nali debata akka nali jolmado dungili do Yesus ma tuaka sisianna. Nasa nagiot mangihutonau di suadahom madirina di porsa masilang na tuibana di hutom maau. Ay nanaeng paluahon hosana maghosado. Alay na agawan hosa alanyau. Ido na Jupangan. Ayahama atong gunana di jolma. Nang liat portibiod diomo ang gumago do toldina. Ahama tarleho jolma bahin tubus ni toldina. Ay naroma sugut anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana. Rapdohot akka suru-suruanna. Lungi balosonna matuganup hobbar tunani ulana. Situturo na hulokotu kamu. Dang na mangai hamatean anggudiba sian akka na jongjong lison. Sujolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajaonna. Ima sahatna. Adong dua hal pesan manang gabi perenungan dihita marhite-hite jamitata salarion. Na parjolo ima sada pesan renungan Kristen tanpa Kristus. Ha Kristenon nasoadong Kristus. Omanalido ni napistar Dr. Michael Harton kekristenan tanpa Kristus di gobarhoni bana songonon bahwa dalam konteks kehidupan orang-orang Kristen Yesus sedang dikeluarkan dari gereja. Pintu gereja tertutup untuk Yesus. Ada argumen nanaing dohononna mololidok Kristen tanpa Kristus. Adong mana piga hal. Dia mai. I mana talok ha Kristenon tanpa makna. Ha Kristenon tanpa makna. Fakta-fakta real na boy mendukung akapandapoton ima taboto do masagudang do akka persoalan-persoalan di tonga-tonga ni huria. Ima tanda bahwa pintu gereja itu tertutup bagi Kristus.
Sama halnya bahwa pintu hati kita rohat tahun nggak tertutup tuh Yesus. Omma natagwari rupani ha Kristenon halak Kristen naholan goar. Dang makanguluhon ha Kristenoni natadok Kristen tanpa makna. Odo hamu akarongan natarida di ngolu ni si Petrus di bagasan turpuk tahun. Ngarap si Petrus doho Yesus. Ngai patorang Yesus akadia makonsep harajaon ni debata. Akadia manaikon ulahonon ni Yesus. Jala di patorang Yesus si taononna. Ternyata Petrus gagal memahami visi dan misi Allah iportibion. Ternyata si Petrus gagal memahami konsep keselamatan Nabi Nuh ni Yesus di tonga-tonga ni portibion. Itu balik mana? Asima rohani debatai ho tuhabah unang masonggopi tuho. Jadi dang kita debana visi misi. Ino natadokon Kristen tanpa Kristus, kita halak Kristen tapi gagal paham tentang konsep kerajaan Allah. Gagal tentang misi, visi Allah marhite Yesus di tonga-tonga ni portibion. Ima si Petrus. Ah masih kami Yesus. Buat elok ke Yesus nak itu si Petrus. Elok ke Yesus nak itu si Petrus. Laho maho bolis. Ay gasip loho. Diaw. Buasa ilok si Petrus o si bolis. Buasa ang ilok kon. Laho maho Petrus dangin na kan. Ale laho maho bolis ina. Pemahaman na sederhana talok songonon. Barang siapa yang mencoba menghalangi kehadiran kerajaan Allah, misi Allah adalah iblis. Ay molo di dok si Petrus songoni berarti menghalangi misi kehadiran kerajaan Allah. Jadi manang isa menghalangi kerajaan Allah, ima ulau ni si bolis. Bolu ta idai pangujulan na tu Yesus nabi na ni si bolis ate. Di Matius bidu opati. Ima Allah terida si Petrus, dia berpikir egosentris, holat tu dirina, tetapi dia tidak berpikir teosentris. Berpikir tu dia batakan itu lo. Ai holandai portibiodo di paroha hoko ina. Anggo rencana ni si Petrus, dia tidak bisa menerima bahwa Yesus itu menderita. Dan terjalo rohana. Ima na perjolo na taida di turpuk tahun. Lalu na padua kon pesan sian bagas turpuk tahun. Mengikuti Yesus ada harga yang harus dibayar. Ada harga yang harus dibayar. Mulai aja hamu buku ni si Billy Graham, di mana songono. Keselamatan itu gratis. Tohoro gratis keselamatan? Itu dah. Ai holan anugerah do keselamatan. Holan asin rohani lewatado keselamatan. Dungi Billy Graham do ibana. Keselamatan itu gratis. Tetapi menjadi murid Yesus ada harga yang dituntut. Ada harga yang harus dibayar. Segala sesuatu yang kita miliki. Jadi mengikuti Yesus adong harga yang harus dibayar. Dia mai adong tolu idok liturpuk tahun. Dia mana tolui? Mas suadahul diri, manuhuk silang, mangihut ihutom ma au. Ada harga.
Jadi gabi halak Kristen dan murahan. Dan halnya gampang gabi halak Kristen. Tapi ada syarat mutlak na ikon ulah honota mangihuton turpuk tahun. Atik pe di bagasa Bibil tei gulang lobe aka syarat na ikon si ihutonota. Taida majo sada-sada. Songo dia do lidok maswadaho diri, menangkal diri. Anggo korama namon. Ayulu do alahon sipata mulu marpea langro. Lang mampu lu mau menangkal diri. Ada yang lokon na menangkal diri on. Akka lo nga nama majo. Alang marpea hari Jumat. Maswadaho diri. Songo dia do lapatan ni. Olo pataluroha. Na alani na yang lohonota maswadaho dirion menempatkan kebenaran Allah di atas kebenaran pribadi. Menempatkan mabai debata lebih utama sian dirita sendiri. Artinya tidak hidup menurut diri kita. Hidup pada Koci Paulus dan ngau bina mangului nuaing alai Kristus nama mangulu diau. Ima sada sikap mangaloas debata mangarajai nguluta. Napaduahon menyatakan tidak untuk kepentingan diri. Alani molo dilo Yesus akan naik mangihuton ibana di suadahon madirina memprioritaskan Yesus di bagasan nguluna. Nah kita dok, dia tidak berpikir egosentris, tapi dia berpikir teosentris, berpikir akan kehendak Allah. Jalan ulu paserep roha, jala na marga pamatehon roha daging. Naik tua kaina masuk kucukuno, buasa maul maswadahu diri. Buasa maul maswadahu diri. Akaina mah mengelusi. Kenapa kita sulit menangkal diri? Benar maul kita menangkal diri, kita masih dominan memiliki ego. Nama olah kalak patutoru dirina. Sarupa deh manang na diaka organisasi di para saoran. Nama olah kalak patutoru dirina. Apalagi mula taralong imana saotik. Hara langit na nama langiti. Langi hargai be dongan. Karena itu menangkal diri harus mampu melepaskan apa yang kau miliki. Jabatan, pangkat, moral, sudah harus mampu kita lepaskan. Baru bisa kita menangkal diri. Ini kritik akan praktek hidup kita. Ati. Sarupa di nang sopatu imanan ya kudul di julu. Aleko say julu doon. HP nga hilo Tuhan Yesus. Molo yudak ko tu pesta. Unak ko hudul tu jolo dah. Buat mahudulan mo puli. Etap beha adong nasumangap siya koro. Ano ni palau ho mo siya ina kan? Ayaw biara songo ni. Kutinggal hudulaw ni. Hudul atong muti. Ngayon siya may kapatid na hudul. Alarolo. Bupati, wali kota. Isang majo hamu ina kan? Kutinggal kami ulaw ni. HP-HP harus tahu diri. Dan isi kudulan namin ito. Jadi harus mampu melepaskan aha na mengikut kita. Dan tidak berpikir untuk rugi. Mengikut Kristus tidak berpikir untung dan rugi. Margareja bedang berpikir untuk rugi. Nah ima na menangkal diri.
pola hidup yang baru. Imana perjulu. Mamorsan silang. Halak Jepang adonggo na margoar ko suke koyama. Inemana songonon, tidak ada gagang pada salib. Artinya lang buhay tentengon, silangi. Harus dipikul. Tidak ada gagang pada salib. Nanayang nohonon nalisi, bahwa mengikut Kristus, kita akan diperhadapkan dengan pergumulan-pergumulan, persoalan-persoalan yang berhubungan dengan iman kepercayaan kita. Aku pinajulu baru-baru pelayan, sepak doon aku tinggal hon, song pelayan. Saya sempat menyatakan diri tidak akan menjadi pelayan. Tapi karena bantuan orang tua, dorongan keluarga, saya dapat memahami. Allah ikut diperhadapkan dohot setahun. Nasa nagyom mangihutonau itu masilang natibana. Ada pemahaman yang keliru yang perlu kita luruskan mamorsan silangon. Ulul songonon. Holan na mabu amatay. Dugi marsahi butua bulu metong. Nabuado puangin na ima da puak silangi ina dang silangi. Kalau lu songoni marsahit gabilo silang. Tidak, dangi maksud na lison. Alai silang na ikut taporsan alani haporsiaota do. Alani namang huto Jesus do. Jadi sutung ura-ura kita malokon. Kan hela bahasa syarata songoni do kan. Ay baru panggil ala ho ina. Ay malapok silangi ina kan. Hape na sebotolo ma manajemen uang nga. Bagabi silangin na. Lung marsi tao ni bagabi silang. Dangi silangi. Di sama silang na tu ibana artinya keberanian tado menyatakan iman. Ido nama morsan silangin. Siuto Yesus kekristenan tanpa gagang. Ikut tadok bahwa kekristenan itu tanpa gagang. Jadi kekristenan adalah jalan terjal yang harus kita lalui. Menyatakan konsep kehadiran kerajaan Allah. Asaboiro harajaon ni debata. Ikon jalan terjal do ibana. Baru pe silang. Tadok majon waeng. Di contohnya pernyataan di Yesus na ikut siadupata. Dedot lo, kusuru do hamu tu tonga-tongan yaka babiat. Lutan na do hamu. Takupon na do hamu. Hurukonon na do hamu nina. Nanuang boy do hitam mampu mengadupi na songoni. Ido na manuhuk silang. Manak talok mana sangat sederhana. Mamorsan silang. Menyatakan kebenaran firman Allah. Menyatakan kebaikan adalah salib untuk kita. Barani do bitan yang madokon natikos. Haru orang barani biak suga hilo kotu koramaon. Ay pola bi marpeabe. Ay pitu halak gua muru. Hati orang laut tuh. Tapi dalam kumadok gua sarolo piare juga maksud tu. Kali itu nuaing. Nga maol bihalak madokon natikos nuaing. Alani songon halak Kristen kita menghadirkan konsep harajaon di debata, kita harus mau berbuat yang baik. Sarupa di songon na viral nuaingon, hampir rata hera mengutuk pemerintah kan. Tadi ngutus si Sambon. Datikos be mawar tahun. Datikos be polision. Datikos beon. Datikos beon. Bukan begitu sikap orang Kristen. Sikapnya sederhana loh. Berdoalah untuk pemerintah kita supaya hukum itu benar dijalankan. Itu naromikot. Ulak saya mengutuki behi tahun nanti. Baik narom. Paham aja deh sih. Ulak gak bisa masalah tuh. Tapi kita berdoa agar pemerintah benar-benar dapat melaksanakan tugasnya dengan baik dan benar.
Ayak kama do agak posio notikan ala berhubungan tutulu 07 kan. Jadi hati-hati mau kalongan namai. Bolu tiba-tiba takupon non, apalagi ahlo kare skuter ahli. Skuter. Basiga madonga beno ni. Skuteri. Ima sikapta. Ido natalok mamorsan silang. Alanido ikon tahari koton rade mangolu di bagasan pengorbanan itu salib mangolu di bagasan pengorbanan alani haprosiauta. Nah pertanyaannya ngaya hita mengadupi hamaolon alani Yesus manak talo ngaya hita mengadupi hamaolon alani gereja lakpola hamaolon do berade. Alai unak ta coba-coba mengelului sama morsa silang jauh ina hita kan saya songon apa jago-jago kita rupani roh maitun ina kan langi nak songoni alai ikon jelas ido sada pengorbanan ido hu coba merefleksi hot turpukon jalaga maullo nak ku refleksikon alai lang apalan apa rupani kan sebagai pendeta saya sudah pernah berapa kali harus diperiksa polisi karena gereja. Saya sudah pernah dilaporkan karena membangun gereja. Pidana dan perdata saya hadapi. Alai saya kesaksianku berjuru Tuhan ini. Yang benar tetap akan benar. Nah ini yang perlu kita lakukan di bagasan perdalanan ini ngulutau. Rela menderita karena melakukan kehendak Tuhan. Rela menderita demi kepentingan Tuhan Yesus. Iman apa dua? Napa tuluhumma dihutum mau ina syarat ketiga. Dihutum mau ina. Ikutlah aku. Nanang dohona molo mangi huto Yesus ijolo do hita manangi pudi. Ijolo do mangi pudi. Maka melalui pudi ikutilah jejak kaki Yesus. Ikutilah keteladanan Yesus. Ikutilah ngolu tahun meniru, meneladani gaya ni Tuhan Yesus. Molo Tuhan Yesus rela menderita demi orang banyak, maka kita harus ikut seperti itu. Ngotamulo perjuangan ni Martin Luther King di Amerika. Untuk memperjuangkan kaum kulit hitam ya. Martin Luther King tidak pernah berkhotbah di mimbar. Tapi dia berkhotbah di jalan-jalan. Dia menanggung resiko yang begitu berat demi kesamaan hak. Bagaimana kita berjuang demi kesamaan hak. Ima Martin Luther King di Amerika. Alani ikut takasita mangihutto Yesus. Ilo bali lokon sai hutoloku Yesus, sai hutoloku Yesus, saleleng dingoluki. Tabuka jo buket leta on 100 siapa dulu ayat sada. Coba main musiknya. Onom sia walu. Coba. Raptai dehon. Sai hutoloku Yesus, sai hutoloku Yesus, saleleng lileng nai. Ang hamosugo sai hutoloku Yesus, saleleng leleng nai. Ima komitmen dihita. Nanggulang si taonon, nang tabulus haporsiaon,
unang goyang hapor seota. Itu komitmen. Jadi ala Kristen harus memiliki komitmen. Tolu macam pergumulan ini. Mengikuton Donald Trump. Do ibana menjadi pengikut Kristus ada 3 pergumulan yang harus dihadapi. Yang pertama, kita menderita dalam perlawanan tentang dosa. Ima mamate horroka perdagingonon. Ida pada Tuhan Yesus, ayah gunana molo yomo hamu portibion, anggo mago do tondimuna. Karena dia pemilik kehidupan. Ida pada lokon, na majamoto kosana aguan hosa do, alena aguan hosa alaniau, lapotan di mana. Aku nana dio hamu portibion. Kemewahan, kebahagiaan itu tidak dapat menjamin kehidupan kita. Tapi Kristuslah pemilik kehidupan. Ido ubai berjuang kita mengalu dosa. Marhite hagiot ni daging ta. Mereka nggak mulai pemahaman pertanyaan dari kami si hudok. Na mulai meraguhon akka lepata. Nah, yang tidak kita sadari menusupi kehidupan kita. Dia mai rasionalisme. Halak yang berpikir logika nama. Sein. Imana tadok bahwa menghitung pendiri sein bahwa metode indukatif sein adalah satu-satunya sumber pengetahuan. Lalu naturalisme. Itu ancaman nuaing na perlu kita sian debata. Imana perjulu ilokon si Donald Trump. Na paduahon kita menderita dalam peperangan terhadap iblis. Di saat kita menampaikan kerajaan Allah. Jadi adu patado sia simbolis saja lao pasahat to kerajaan di bata karena iblis itu tidak pernah berhenti. Yesus sendiri pe dicobai. Mengulau nadengkan headu rasa hok kamu dipengaruhi simbolis kamu. Boleh sungguh. I hope buasa luhut tu panitia tahun pesta gotilo. Aku tunggu sialina. Ulau ni simbolis mau ulau ni jolma. Dia mulak songoni lama bolis torena hamu. Kali itu naik. Awalnya ni simbolis di. Mulilok una pola minggu ho. Tu arisan maholao. Aung ko kebaktian ni arisan ina. Tunggu lo ni simbolis si. Alani berjuang lohita. Peperangan mangalo simbolis. Iba kasang ngulu tahun. Iblis itu tidak pernah berhenti. Dia berjalan. Biar mana? Lomodo dang suguro hani sibulis gudang jolma tu gereja. Dang suguro hani sibulis maprasaula kalak. Sadedo yang dicapai sibulis bahwa ngulu ni akan mergerejai Kristen tanpa Kristus. Ima ulau ni sibulis. Tidak benar taruh nakin Kristus itu sudah tertutup di luar, tapi pintu untuk iblis terbuka dengan lebar. Gimana kedua? Bah ngasongan dapat kerja kuati. Lalu yang ketiga mengikuti Donald Trump dikatakan kita menanggung kebencian dan ejekan dari dunia. Molomar saksi kita antara benar dan salah. Kita akan diejek dunia. Soalnya taruh lagi ni, mulu nido nanti kos diejek lo. Makanya gue bilang halak membiarkan yang tidak benar. Ulo dari minggu ini jangan tukarkan jangan tukarkan kebenaran dengan kejahatan dengan kebenaran. Menghadapi songoni lo hita. Adi, mulau rajin ina marminggu marpea ulu dah mata mendokon. Haruhuti gereja itu rinda lo. Eje kan dui. Haruhuti.
Ama pisongonido. Harualang gereja iho ini natai. Itu aja kan. Nuain radedu hita mangadupi. Nah ini persoalan. Nah ikutlah mungkin. Mangihuton Yesus dangura. Alai tugas na ikutlah tuh alani. Masari koma hita memiliki komitmen, integritas, memiliki tekad mengikuti Yesus. Keputusanku. Apa masa di ngulum ikut ma Yesus. Oma perenungan di hita. Ganup marsada-sada. Beraneka ragam doa manginang parsorion di ngulut tahun. Maneka ragam bo pergumulan di ngulut tahun. Saya pun sebagai pendeta juga mempunyai pergumulan persoalan hidup. Alai tabai matekat sekali mengikuti Yesus, tetap mengikuti Yesus. Ikut tadodo, tidak terhadap iblis. Yes terhadap Tuhan Yesus. Amin. Mau lihat tema Tuhan. Saya suatu mahatami di ngulu nami. Marurat marparbue. Asa tuk takas payutunun nami diho. Maswadahul diri manuhuk silang. Mangihutoko gabi. Tarida ngulu nami hobartulo meneroham. Pasu-pasu mahami Tuhan paraguguh hami. Marpanidangion lahu patuluson harajau mudi bagasan Kristus Yesus. Mau lihat tema diho. Amin. Tapasahat pilihan hutita marende.
saluhono Sa mahitan waeng tu acara pelantikan panitia pesta Gotilon do tahun kesehatan. Do mutuaka situasi ni gereja tahun dung di jahan no naka gor-gor di panitia BPH lo aka ketua seksima na boy jongjok tujulu dungi seterusnya na asing jongjong mali ingananna alani situasi ta taida ma acara tanah dipulini wartai mared mahita nomor pitu onom tulu ayat sada. Yesus dong ambilas Tuhan, Yesus ipanguriupi las Tuhan, Ota porsea umi, dogot posni rohami, mardongaton Yesus las Tuhan, las Tuhan, mardongaton Yesus las Tuhan. Marsinon ng mariho, itang pakirimoni, mardong aton Jesus lasrohan. Tabi gima dijahahon surat keputusan pertemuan tu panitia pesta Gotilon do panitia tahun kesehatan. Surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Mustika Jaya Distrik 19 Bekasi nomor 83 garing R17 garing H01 SK garing 8 tahun 2022. Pendeta HKBP Resort Mustika Jaya yang berkedudukan di Mustika Jaya Kota Bekasi membaca keputusan rapat jemaat bulan Maret tahun 2022 menimbang perlunya mengangkat panitia pesta Gotilan dan panitia tahun kesehatan tahun 2022 memperhatikan aturan-peraturan HKBP setelah amandemen ketiga, memutuskan dan menetapkan nama-nama yang terlampir dalam surat keputusan ini sebagai panitia pesta Gotilon dan panitia tahun kesehatan 2022 di HKBP Mustika Jaya Resort Mustika Jaya dengan uraian tugas. 1. Merancang dan menetapkan program kerja
dan program anggaran dan strategi untuk terlaksananya Pesta Gotilon dan Pesta Tahun Kesehatian di awal November tahun 2022. 2. Berkoordinasi dengan Parhalado atau pimpinan jemaat melalui pertemuan atau rapat untuk menyatukan persepsi. Yang ketiga, melaksanakan rapat khusus panitia dan rapat gabungan. 4. Membuat pertanggungjawaban atau laporan kepada majelis melalui pimpinan jemaat. Demikianlah surat keputusan dan ketetapan ini diperbuat dan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dapat dilaksanakan. Apabila ada kesalahan dan kekurangan dalam membuat surat keputusan dan ketetapan ini, dapat ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Tembusan. 1. Seluruh panitia untuk dilaksanakan. 2. Preses HKBP Distrik 19 Bekasi sebagai laporan. 3. Pertinggal. Ditetapkan di Mustika Jaya pada hari Minggu tanggal 28 Agustus tahun 2022. Tanda tangan Pendeta HKBP Resort Mustika Jaya, Pendeta Ribon P. Pangaribuan SPD. Susunan Panitia Pesta Gotilon dan Tahun Kesehatian tahun 2022. Penanggung jawab Pendeta Ribon P. Pangaribuan SPD. Kedua, Pendeta Ediston Samosir STH. Penasehat semua Parhalado Partohonan. Yang kedua, Amang Ridwan Haloho Boru Napitupulu. Ketua, Amang B. Simbolon Boru Sinaga. Sekretaris, Amang D. Simajuntak Boru Siahan. Bendahara, Nyonya P. Gultom Sadima Boru Siregar. Seksi Ibadah dan Hiburan, Koordinator M. Sialagan Boru Simatupang. Untuk anggotanya Sintua Lisma Boru Batubara. Yang kedua H. Hutagalung Boru Pinayungan. Yang ketiga Sintua B. Sialoho Boru Siombing. Keempat Amang G. Sinambela Boru Sitanggang. Untuk seksi dana, Koordinator Amang R. Pakpahan Boru Nababan. Anggota 1. D. Manalu Boru Semorangkir. 2. F. Panjaitan Boru Girsang. 3. Nyonya R. Raja Gugup Florida Boru Siringo-ringo. 4. Nyonya Sintua J. Silitonga Anita Boru Simorakir. 5. Nyonya Situa J. Tampubolon Setia Boru Sianturi. 6. K. Tambunan Boru Simbolon. 7. Nyonya S. Pakpan Meriati Boru Siburian. 8. Nyonya Sintua BR Nababan Derlina Boru Binjori. 9. PH Sinaga Boru Marbon. 10. Nyonya B. Tambunan Evalina Boru Siagian. 11. Nyonya E. Marbon Sarinah Boru Gultom. 12. Nyonya S. Sibarani Rosmaida Boru Manullang. 13. Nyonya T. Siregar Donna Boru Siagian. 14. Nyonya B. Siagian Nurmayanti Boru Purba. 15. Nyonya B. Sitorus Jojor Boru Silitonga. 16. Nyonya J. Simbolon Wartahaida Boru Sianturi. Seksi konsumsi, Koordinator Nyonya M. Manalu Naomi Boru Siregar. Anggota 1. Nyonya Tobing Nance Boru Hutapea. 2. Nyonya Sintua M. Hutasawit Jusni Boru Marpaung. 3. Nyonya SP Sinaga Bontor Boru Sianturi. 4. Nyonya Sintua HP Simajuntak Mawan Boru Simamora. 5. Nyonya Sidabutar Nurhawan Boru Manurung. 6. Nyonya M. Simajuntak Bena Boru Jawak. 7. Nyonya Alum Bantobing Rotua Boru Sinaga. 8. Nyonya S. Manullang Hotma Boru Tambunan. 9. Nyonya Sintua Hatam Pubolon Helena Boru Siregar.
Seksi perlengkapan koordinator Hasitorus Borusiahan. Anggota J. Manurung Borusirait. 2. H. Purba Boru Manalu. 3. S. Sianturi Boru Sagala. 4. J. Lumban Raja Boru Luban Tobing. 5. E. Silaban Boru Siahan. 6. P. Simajuntak Boru Panjaitan. Terakhir seksi keamanan Amang A. Panjaitan Boru Siagian sebagai koordinator. Anggota T. Siahan Boru Situngkir. Ditetapkan di Mustika Jaya hari Minggu tanggal 28 Agustus tahun 2022. Tanda tangan Pendeta HKBP Resort Mustika Jaya Pendeta Ribon P. Pangaribuan SPD. Demikian pembacaan surat keputusan. Hamuak kadongan na jongjong lonway kamu di juluon. Hobartu surat keputusan naung dijahahon. Tarjou jala terpilih lo hamu gabi panitia pesta gotilon. Dohot panitia tahun kesehatian 2022 di HKBP Mustika Jaya, Resort Mustika Jaya. Alani i jumolo mahu patrakasami hamu. Taringot tu hauduhon dohot hatau muna laho mangula aka ulaon naung pinasakat tu hamu. Naolo lo hamu pabakiton gabi panitia pesta gotilon dohot panitia tahun kesehatian 2022 di HKBP Mustika Jaya Resort Mustika Jaya. Naolo lo hamu mamilihong gugu dohot pikiramuna laho mangulahon nahobar tutugas naung pinasahat tuhamu. Au Pandita Huria Kristen Baka Protestan HKBP Mustika Jaya. Ubalaki mahamu sadarion marhite-hite goar ni debata ama. Do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do goar ni stodi porbagia. Ubalaki mahamu gabi panitia pesta gotilon. Do panitia tahun kesehatian 2022 di HKBP Mustika Jaya Resort Mustika Jaya. Saya dipagugui Tuhan Yesus Kristus Raja Nimburiai mahamu laho mangulahon ulaon nau pinasahat tuhamu sadarion. Amin. Marelde mahita. Tuhan togu-togu jongjong mahita saluna roh kami Tatang yakum ma piliata. Ali di bata amanami na di baluagijang hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na linggan do nasa libasa na malutus. Hubasata mi masian na ni lehol mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uak na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupara siyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaom muli tonga-tonga ni huriam loho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toldim.
Asalam utadahami gulang ni sileho-leho mitu hami. Asalam ngerigir kami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehoni Aliaman namin na riban wakijang sa pinarabadia makuarmo sa Roma harajaonmu. Sa saut malomo ni roham di bano tongaon songon na riban wakijang. Lehom matuhami sa daron hanguluan siafari. Sa malusan namin songon panesan namin di dusa ni dongan namarlusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jada liramoti Tuhan lebatama ho. Di sodako Tuhan lebatama bohina tuho jala asi marohana midako. Di dopakon Tuhan lebatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Horas meta saluhuna.